ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមអ្នកមស្សការក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ករណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចទ្រង់អយ្យឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានទស្សនានៅការឡាយរបស់លោកគ្រូលោកគ្រូសូមគោរពនិងជម្រាបសួរកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលជាកូនសិស្សកូនគុណលោកគ្រូ ដែលកំពុងតាមដានទស្សនានៅការផ្សាយពីគេហទំព័រ ប្រចាំថ្ងៃថាតើនៅថ្ងៃទី26ស្អែកនេះរិស័យរបស់កូនចៅដែលកើតទាំងឆ្នាំ12មានរិស័យឡើងឬមួយក៏ចុះណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់បើចង់ដឹងនៅជោគជតារិស័យរបស់ខ្លួនពីឆ្នាំជូតរហូតដល់ឆ្នាំកុលនោះសូម ឲ្យបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់ជួយแชร์នៅវីដេអូរបស់លោកគ្រូដើម្បីជាបុណ្យកុសលនៅក្នុងការចែករំលែកនៅរិទ្ធិជោគជតារិស័យទៅកាន់បងប្អូនកូនក្មួយដទៃទៀតដែលគាត់មិនទាន់បានមើលណាបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ណាបាទបាទកូនចៅទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ ខ្ញុំលោកគ្រូមហាជុំនឹងចាប់ផ្ដើមគុណគូមើលជោគជតារិស័យឆ្នាំទាំង12ជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាកូនដាវិតកូនចង់ជឿយន់កូនចូលទៅក្នុងពេករបស់លោកគ្រូដែលកំពុងតែមើលនឹងទៅបាទកូននឹងឆាតសួរទៅអ្នកដែលកាន់ពេកគេកូនចៅគេឆ្លើយទេណាបាទតោះ អរគុណណាស់កូនណាលោកគ្រូនឹងមើលរិស័យជូនតែម្ដងខ្ញុំឈប់និយាយរឿងយន់ទាំងប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនចង់ដឹងចូលទៅក្នុងពេកណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំនឹងគុណគូមើលជោគជតារិស័យសម្រាប់កូនចៅទាំងអស់នៅឆ្នាំទាំង 12 ប្រចាំខែមេសាថាតើជោគជតារិស័យរបស់គាត់ យ៉ាងដូចមួយដេចដែរណាបាទឆ្នាំទាំង 12 អញ្ចឹងសូមបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ចាំស្ដាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់ដែលយើងផ្ដើមដំបូងពីឆ្នាំជូតទៅថាតើឆ្នាំជូតរាសីរបស់យើងនៅថ្ងៃស្អែកយ៉ាងម៉េចដែរបាទថ្ងៃស្អែកអ្នកកើតឆ្នាំជូតរាសីឡើងខ្ពស់តដែតណាបាទកូនចៅដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីឡើងខ្ពស់តដែតលេខកូដ លេខសំណាងរបស់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតគឺលេខ 907 ណាបាទពណ៌សំណាងគឺពណ៌សបាទណាអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលកើតឆ្នាំជូតសូមបងប្អូន comment លេខ 907 បាទសូមបងប្អូន comment លេខ 907 បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតសូម comment លេខ 907 ហើយក៏แชร์នៅវីដេអូលោកគ្រូមហាជុំមួយដាក់លេខ 907 ណាបាទបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតសូម comment លេខ 907 ហើយแชร์វីដេអូលោកគ្រូមហាជុំមួយដាក់លេខ 907 ពីព្រោះថារិស័យរបស់លោកអ្នកនៅថ្ងៃស្អែកនេះអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺជោគជតារិស័យរបស់លោកអ្នកឡើងខ្ពស់ត្រដែតបាទជោគជតារិស័យរបស់បងប្អូនកូនក្មួយឡើងខ្ពស់ត្រដែតហើយ លេខសំណាង 907បាទពណ៌សំណាងគឺពណ៌សអញ្ចឹងបងប្អូនបើចង់បានលៀបសូមប្រញាប់ដាក់លេខ 907 ទៅគឺជាលេខធ្នាក់តាក់យកលៀបនៅថ្ងៃស្អែកកូនចៅទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកទី 26 នេះលោកអ្នកនឹងមានលៀបមានជ័យលោកអ្នកនឹងទទួលបាននៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយលោកអ្នកប្រាថ្នាអីក៏បានសម្រេចដូចសេចក្តីបំណងប៉ុងប្រាថ្នា លោកអ្នកនឹងលក់ដូរដាច់លោកអ្នកនឹងប្រកបការងាររកទទួលទានផ្សេងៗគឺនឹងទទួលបានផលល្អជាទីគាប់ចិត្តណាបាទលោកអ្នករកទទួលទាននៅការងារអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងគឺ
tổ tuôn bán chỉ tì cọp chật thưa ấy cọp bán đá ná bà miền ca cạ cọp hơi nắng chụp chơi cướp bạc cả sầm rắp bom ôn côn môi tặng ót đại ca chân làm chuột rương rái snai ha lúc nẹt nâng miền phía ai mà hai mà quấn bằng to bị côn chạy mà chấm nuốt đại ca chân làm chuột cầm bông từ miền tùng ngót chuột to tên kia chỉ muối nắng cu snai chúng bắt đầu bây chia lục nẹt chua cho mối cú snai có bật men bàn tay lục nẹt này thay sải nên đang trời rời khi vinh nhá bà càng nghe lục đồ rộc xí lục đặt thò mặt đá sọc cọp hiệp là ó thôi làm ná còn là ó riêng rái snai ha còn là ó lục nẹt nâng tật tuột bàn liếp lục nẹt nâng tật tuột bàn cháy sầm mép nẹt cá chân làm chuột po sầm náng bầm buồn rồi bầm pấl lệ sầm náng cứ sầm tô lệ sầm náng bầm buồn rồi bầm pấl po sầm náng cứ po sò lúc nẹt bật na ấy cứ ban sầm nhạc đôi bóng mong phong bật na vì buổi thay xây rồi bao lúc nẹt lời thầy say đi cứ buông trọt đài chăng cà thưa cá lụa đô rộng si cà thưa ở vây cướp giáng cứ ban xong và có sầm nhạc bóng phong cùng mùi tận nát bà chăng riêng thưa đầm ná có mình men chỉ ba nhà hát đái cà cho cha lụa đô rộng si có là o khăng đái sầm nhạc bóng phong cùng mùi nẹt cà chút nát chẳng xung lúc nẹ khẩm mân lịch bổng vốn rồi bổng bấl hay xe video lục rùm hai chung mức đạn lịch bổng vốn rồi bổng bấl đọc bây chìa thân nẹ tẹ dục liếp đọc bây chìa thân nẹ tẹ dục sẽ cái đấy sốc sẽ cái đấy chùm ra ơn hai chìa thân nẹ sổ dục lùi xâm rắp bông phôn côn khẩm mũi đá cá ớt nơi chân nằm chụt xung ở bông phôn côn khẩm mũi tặng ớt tổ tu ban sẽ cái đấy sốc sẽ cái đấy chùm ra ơn chụp chơi cực bà cá xâm rắp con trai cá chân nằm chụt ná bà và tốt bí con trai đại cá chân nằm chụt hơi cứ cho đo con trái đại cá chân nằm lời bà con trái đại cá chân nằm lời riêng xây được bao lúc nẹt nơi thay sai đi mật chúng bà hai lệ sầm nang nơi thay sai đi cứ lệ của môi rơi bạn buồn bà bong phôn con môi đại cá nơi chân nằm lời riêng xây sai mật chúng nát bà hai lệ sầm nang của môi rơi bạn buồn po sầm nang po tập bệnh con trai pro sợi đại cá nữ nam chơi riết say độ bao lục nẹt mật chúng po sầm nắng cứ po tật bệnh bà riết say nẹt cá nam chơi nát bông phôi nát bà chơi riết say mật chúng lệ sầm nắng của mùa rồi bài sập của muốn po sầm nắng cứ po tật bệnh chân con trai tặng ót đại cá nam chơi nát xôm lục nẹt không mắn lệ của mùa rồi bài sập của muốn xôm lục nẹt comment lên phạm môi rối bài sập phạm buồn riêng xây lục nẹt mật xôm nát po sầm nắng cứ po tật bệnh chẳng côn trai pro sợi đại cá chân nam chơi lệ sầm nắng nó bỏ lục nẹt cứ lệ phạm môi rối bài buồn po sầm nắng cứ po tật bệnh bờ sân bờ lục nẹt chi nẹt lụa đô chi và co lụa tùng nính sọc xà rập bờ bà rùm miên lụa chập hôi lụa sầm liệt bẩm pẹ lụa kêu ôp ôp hộp bò đẹp hộp lụa kêu tê lúc nẹt nâng tập tua ban nơi Paul là ó bà ban này thạc cá lụa đặt hai miền nhiều chỗ tinh chỗ còn treo cướp vàng hai bờ sân chiếc bóng phôn thưa đầm ná từ ti chất ti ngái có rồng men chuột tận nâng sọc sổ bạc tập hiệp tận tơi tận màu chấm nay ai bóng phôn côn mui cho cha nơi một chấm nuôi chui đô xem xin đôi chia nẹt đài cái hai thạc ti xá đài nôm nơi ạ tiện thị chân ở chiêu nơi ấy văn chiêu nơi vật thuốc chiêu nơi lọc bọc xem xếng có xạ xóm hay nâng tự tuôn liệp chảy đài miền ạ tiện thị chân kê sở lăng kê cho chất hay nhiều nước có chôn máu tinh nơi ở vấy đài dương ban này nôm tự ở phụ kỳ chẳng bia chia ca mùi lõ sở mẹp nẹ ca chân làm trả lời phần tay nẹ ca chân làm trả lời cứ thay xa ít bây giặt bây giá rương sốc cập hiệp bằng tinh dù lõ xông ao con trái đài cao chạm chơi bà thay đã xa sốc cập hiếp ở ban lõ thay đã xa sốc cập hiếp ở ban lõ bình dạp bình dạy sốc cập hiếp ná bà sân chia miền rương nam mình sử dụng hãy cứ bình nhập tư phép đồng bây tinh thăm dụng mọc tựa tiên phim phim chia viên ca tục dư tới thua ở dương trừ kháng việc hạt bao ca nghề nhưng chẳng nẹ cao chạm chơi riêng xây mặt xuống lê xâm náng của mùi rồi bài sập rằm bốn po xâm náng từ po tật bệnh luộc nẹt phơi cá và cọp cá nghe ấy cứ bàn xong và cọp là o cột dáng ăn miên ấy chia lẽ cả nặng mũi đại phật thầy thế rương rái snai há co là o đái
ắt miên ấy tha chia ca mũi đài chuộc nơi riêng na đài mình là o hay say mong nơi không chất tên á bà riêng rai nơi không chất cứ là o cướp vàng bàn tay ơi bây giờ hướng sọc phìp bằng tích nhẹ cắt làm chơi nè bà bây giờ sọc phìp lúc nè khi lôi chuộc sọc phìp mình là o chuộc bờ tia nơi chung người đằng cắt bởi chữ tích tích mơ tha ra mình xuống khốn chập sầm rạ vô cầm lắng mơ tay mình xuống khốn chập từ bẹt đầm bay ở bẹt chia ba ở toàn bề lìa chẳng nè cắt làm chơi và nhập xe video lục hồ mà hai chúng hơi sẽ xe lấy của mùi rồi bạc sập rằm bốn hai có comment video đại cổng phong tài lái ní đã lấy của mùi rồi bạc sập rằm bốn cứ chìa lấy để tẹt thân hẹn dục liếp dục cháy sử mẹp bóng phong cũng không nơi nóng ở thầy đi và tốt bị bóng phong cũng không đại cát nơi nóng chân làm chân lời chỗ đọc nẹ cát chân làm khá mà đón bà con trái đại cát chân làm khá thì xây được bóng lúc nẹ nơi thầy xảy đi có mặt chung đá bà mình có buông mình tiệm bà nẹ cá chăn khá lê xây mặt chung lê xâm náng rồi bóng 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 cư lê bóng bóng rối bà lê xâm náng cư lê bóng bóng rối đọc bóng buồn lê xâm náng cư lê bóng bóng rối đọc bóng buồn bóng xâm náng cư bóng tây mệt con trai tặng ót đại ca nơi năm khai rì xây mặt chúng po sầm nắng cứ bầm bơ rồi đập làm bún sông tô lê sầm nắng bầm bơ rồi đập làm bún po sầm nắng cứ po tây mệt chẳng con trai đại ca năm lớn sông bờ nhạt không mắn lê bầm bơ rồi đập làm bún liếm bà đập bay dọc liếm dọc cháy hai rì xây lục nẹt mặt chúng bà po sầm nắng cứ po tây mệt nhé lục nẹt đại ca năm lớn nơi thay sai đi lúc nẹt nâng từ tuột ban nơi liếp từ tuột ban nơi chơi thông liếp đại tắc nhé bom phun nhé bà bom phun nâng miên liếp ẩn đại tắc nơi thay sai đi liếp đôi mặt bạch không trăng lúc nẹt nâng từ tuột ban chụp chơi lúc nẹt nâng từ tuột ban xong bọc cổ sau cặp hiệp lúc nẹt còn là ó bà body bo popping tại nỗi cẩm lắng ca thôi đầm ná play chai có chuốc tại nâng rương là ó nơi không chỉ vất bà chuộc tận năng lượng là on để không chỉ bất mình chuộc ôp ở sạn là rèn sen tề bom phun chia mình tre đi chia có từ tua bàn liếp bàn cháy pi một đồng nái thành nặng tua nịt tì bom phun đại miên cu sập có đây bộ phun cứ cu snai cứ năng miên phía em là hai em sờ lạnh khnhi từ bên từ móc chạy dục chặt tục đặt chủ mũi khnhi năng khnhi bà ở miền cù sọc co té cứ chìm mũi nâng cầm cua xa chìm mũi cốn chìm mũi ở bụng mặt đáy chìm mũi cháy chìm mũi mũi co cầm cua xa nâng ruột nơi chìm mũi khnết đòi bà em là hém bà phết sọc đông Romania chân nẹt cá chân nằm chơi nơi thay sai ní là o mặt chúng bàn tay lúc nẹt nâng po ping tật đòi phết sọc hẹp nâng cốn nơi không chỉ vật chân con trai đại cá chân nằm chơi và nhập comment để bấm bơ rồi đọc bấm muốn xe video lục rùm hai chung mũi đạn lên bầm bờ rồi đọc bầm bốn lục nẹ nâng từ tuột bàn liệp bàn cháy hay sai lục nẹ prao po tây mết chia po nom liệp nom sầm nắng đó là con trái nơi ngày sai và tuột mà tiếc nơi con trái đại ca nơi năm bà con trái đại ca nơi năm khal bà con trái đại ca năm khal đấy bà ô nhầm sông tốt nè bà mình đi năm chút nhầm mơ chun ruột hơi bà năm chơi có nhầm mơ hơi đài nè bà năm khá có mơ hơi đài chẳng năm chút riêng xây của tổ đài lê xâm náng bầm buôn rồi bầm bầm bà bò sò bà nhầm sông tốt nhầm trở lõm nhầm dễ trở lõm mình nè bà bà tốt mơ con trai đại ca năm chơi riêng xây bổng môi rơi chăm chơi thì xây mặt chung đáy nơi thay xây ní lê sầm náng bổng môi rơi bài bổng bốn bò sầm náng bò tật bịch nhạc ca chăm chơi nát bà tốt mắc con trai đại ca chăm khá rìa xây có mặt chung đáy lê sầm náng bổng bơ rơi đọc bổng bốn bò sầm náng cứ bò tình mê chẳng công ơi cho lắm nát bà nhạc ca chăm chút rìa xây cái buộc tập đáy bò sầm nang bò xó lê sầm nang cứ lê bầm buôn rồi một bầm nẹt cá nam chơi rìa xây mặt chúng bò sầm nang cứ bò tập bịch lê sầm nang bầm mùi rồi bài bầm buôn cài tịch nát bông phôn nát bà bông phôn cá nam khai rìa xây mặt chúng đáy lê sầm nang bầm bầm đọc buôn bò sầm nang cứ bò tập mệt
chẳng mình cho lòng bị khao mà chẳng khao lên nâng á bằng này cho lòng dễ chẳng lâu bằng ấy tới nó thì xây và hạ bà hai kia tên chẳng ọt miên phiếp cái hai thạc lọ có là mua xa nam ấy tên á lọ đôi kia ná bà tốt một tiết con trai cao chẳng nằm thọt ná bà nè cao nằm thọt đi xây thay xây ní có mật chung đáy ọt miên lãng ọt miên cho tế bà đi xây lúc nè mật chung chúng này ai lê xâm náng nè cao nằm thọt cứ lê buôn rồi cao buồn bà lê buôn rồi cao buồn bò xâm náng cứ bò cà rốt bông phôn con muối đại cao nơi nằm thọ lê sầm nắng buôn rồi cao sập làm bún bà po sầm nắng cứ po cà rốt rìa xây mật chùm bông phôn đại cao nơi nằm rốn ở sông tô bông phôn đại cao nơi nằm thọ bông phôn đại cao nơi nằm thọ rìa xây mật chùm lê sầm nắng buôn rồi cao sập làm bún po sầm nắng cứ po cà rốt bông phôn con trai đại ca nơi chân nằm thọ đi xây mặt chúng po sầm nắng buôn cây bầm lê sầm nắng buôn rồi cây sập bầm buôn po sầm nắng cứ po cà rốt chân lục nẹt đại ca chân nằm thọ lê sầm nắng buôn hỏi cây buôn po sầm nắng cứ po cà rốt đi xây mặt chúng lục nẹt ai bọc cọp nơi cách ca nghe lụa đô râu xì ở vây cứ là o cục vàng đó bà ọt miên ấy chia cái hai than lẽ cần nặng rèn stress sẽ mẹ bom phổ tế cà thơi đầm ná có lõ sẽ mẹ bom phổ ôn côn mối chật ngay ở miền bắc nhà hà tế bà riêng rai nơi không cứu xa có lõ sọc bài vàng ở miền bắc nhà hà nam mối thưa ở dương kết tha vi chia hiệp cái hai tha lõ có con nơi không cầm cứu xa tế cứ ban này tha lõ cướp vàng đẹp ở bom phổ ôn thưa vậy cứ bom phổ ôn chuột riêng lõ bom phổ ôn lụa đô rốc xí có lụa lõ ấy lõ cướp vàng đó chúc chơi khúc bạc cả bóng phổ ôn cả nơi năm thọ nơi thay sạch đi miên trong nội mũi để ai bị giảm khách bật ở rộng bò nẹ cả năm thọ nát khách bật rộng bò tích nát bóng phổ ôn á bà vài anh vẫn nạ vẫn nạ đã ra còn play là bấy nhưng cả muốn nhầm hai gọt cả linh cả lốn còn thay năm thọ lục rút bộ phân rộng rương là hôn mà vì vẫn nạ anh khôi nhưng mà bộ phân rộng rương á bà ai đo bà và sắp sắp bài tế anh ấy đo vấn nạn bà bàn chân nẹn cá nằm thọ ná bà cứ ở vây vây lõ sửa mẹp ngay sai ná bà sửa mẹp ngay sai lõ cực dàng bàn tay to tay mà dàng tế cứ khách bật lọc bó chân tục đặt lọc bó thuộc anh tịnh tuyết bà giặt tịnh ná bà giặt tịnh ná bà lụa đô ấy ấy đứng tục đặt lọc bó thuộc nâng bà giặt tịnh nẹn cá nằm thọ ná bà chẳng cứ xông ơi bị giật bị dây nhẹ cả xem thọ bị giật bắt lọc bò nó nhẹ cả xem thọ nó còn chạy nữa bà con trai đại ca chăm thóc cứ bị giặt men tên cứ bị giặt bắt lọc bò nâng mình chờ này tịch tuổi trên nát bà đuôi dài cái bàn tay lục hủ ở trong ở bắt á nát bà lục hủ ở trong ở bắt á chẳng cứ bị giặt tay mà giang tới cứ khai bắt lọc bò tại bắt nâng tề nát con trai nát bà chẳng xong ở bóng phôn con trai tầng ớt bị giặt bây giờ tích hướng bắt lọc bò nẹ ca chăm thóc nát bà chẳng mà đoàn tiết nẹ ca chăm thóc rìa xây mặt chúng lấy sầm nắng buôn cài buôn po sầm nắng po cà rốt bà chẳng lục nẹt miền liệp miền chơi nữa nơi thay sai nữa bà và tổ mò lệ chăn rong bà chăn rong rìa xây lang cua tận đại nẹt cá chăn rong sai rìa xây lang cua nữa bông bồn nữa bà po sầm nắng cứ po lướng bà nẹt cá chăn rong po sầm nắng po lướng nơi thay sai nhé lệ sầm nắng po muối rơi cài bẫy
bông ôn đại ca chín năm rong lệ sầm nắng bộ mùi ở cây um bảy rì xây lăng cổ trọt đáy po sầm nắng cứ po lường chẳng con trai tặng ót đại ca chín năm rong nè bà rì xây đã bao lục nè ngày say nít lăng cổ trọt đáy hai po sầm nắng cứ po lường lệ sầm nắng cứ lệ bộ mùi ở cây um bảy chẳng bông ôn con mùi tặng ót đại ca nơi chín năm rong chập cầm mẫn lệ bộ mùi ở cây sập bộ bảy pleem đập bay chết thẹn tẹt dục liệp bà hai po sầm nắng cứ po lướng chấm nai ai ria say bao dương cứ lang po tập đại chẳng chấm sông ai bong bong con khumui tặng oh đại ca nơi nằm rốn chập khom mẫn lệ bổ mui rồi cái sập bổ bấy ở lướn po sầm nắng po lướng ria say lang po tập đại con trai đại ca nằm rốn ngày sai đi lục nẹt đang miên liệp miên cháy tam rồi dạ cách ca rồi bỏ lục nẹt để bàn thờ du hái hai mình toàn bàn ao phán chẳng nơi ngày sai đi đồng năng lõ bàn prap hai thằng cách ca nghe rồi bỏ lục nẹt để bàn đặt tên đi lấy đi cứ bàn phán một bình hái cứ bàn phán của chỉ tì quạp chặt lục nẹt bàn vinh dự lục nẹt bàn không prang thờ nơi đường đi lấy đi cứ bàn phán bàn phái bàn ca hái nơi ngày sai nẹt ca chăm rong nẹt lục đồ đặt nè rốc xí đắt nè chùm nuôi chui đố cứ bàn lọ cục vàng nát bà hai lúc nè mà sân chỉ thôi lòng nái tới ti chất ti trái cứ bất chia lọ mình miền chuộc nơi ôp sạch ná cua chỉ ti cọt sầm quạt tế nè cả sầm rồng nát bà cứ lúc nè lọ cục vàng lọ pin ti tại mặt đón bà ở miền ấy tế chẳng đôi lúc khu chuẩn bị với tha ca nghe đại bàn viên đi vô cả lòng tới ca nghe đại bàn đặt tôn cả lòng tới hai ở toàn tổ tuột bàn phớt nơi thay sai ní cứ lục nẹt nâng bàn phò cua chỉ tì quạp chặt hái, sầm rạp côn trái để nẹt cá nằm rồng, chẳng nẹt cá nằm rồng xôm, rọc ao lương pẹt nát nơi thay sai nát bà, đầm bay từ tua dọc nơi liếp, đầm bay từ tua dọc nơi chầy, thôi ấy ở bán đôi bầm non pom vật nà, bàn tay xôm ở ọt một tít cây lô miên, cây bạc bìa phơi chặt ấy cá láng đòi bạc cá nà muối bom phun tụp ở rong ọt bán có bánh chanh nơi bịa sầm đây màn xòm rồng. Chẳng xong ai miên ca bởi giặt bởi giấy bằng tích chung buông biện sầm đầy cài bị ca na mình lõ có dương công prana ná bà chẳng chăm rốn lê sầm náng bởi mùi rơi cài sập rạm bấy rì xây lãng của buộc trọt đáy bò sầm náng cư bò lường xong ai lúc nẹ miên liếp miên chây ná nẹ ca chăm rốn tầm ọc nế nơi thay sạch ní dọc hên dọc chây dọc sốc dọc sầm bái dọc chùm mến tầm ọc nế bản tọa mà tiết con trai đại ca nơi chăn mà sành chăn mà sành như đi xây được bao lúc nè nơi ngay say đi cứ mật chùm tiệt hái bà ấp lại ấp cho tới cứ mật chùm lệ sầm nắng sầm nhẹ bom phun côn mũi đại ca nơi chăn mà sành cứ lệ mùi rơi ha sấp rầm bầy bom phun côn mũi tiếng ấp đại ca nơi chăn mà sành xôm không mẫn lệ mà rơi ha sấp rầm bầy bong bóng con mũi đại ca chín năm sáng xôm khom mẫn lệ mùi rơi ha sập rầm bấy po sầm nắng sầm mẹ bong bóng con mũi cứ po bình tùng bà lệ sầm nắng con trai ca chín năm mà sáng lệ mùi rơi ha bấy rìa xây mặt xuống po sầm nắng cứ po bình tùng bong bóng con trai prostrate tiếng ốc đại ca nơi chân năm mà sẵn rìa xây rồi bỏ lúc nẹ nơi thay sáy đi mật xung của bật mến bằng tay lúc nẹ nâng tổ tuôn ba nơi liếp chây phai cá của chỉ ti mô tầng nặng chung buộc cá lụa đố cứ miền phiêu miền ả tệ thị chôn quam trơ lụa đách chồng này ai múc là bò rô xì múc chùm nuôi chúi đố có lõ hai lúc nẹ miền liếp miền chây hai lúc nẹt thôi ấy có bàn lọ đáy ọt miền bành hà rèn xe tế nơi thay giấy nít nẹ cá chân nắm trò ọt nẹ cá chân nắm mà sẵn bần tế à vây đài trăm bạch nẹ mà sẵn thử bởi giấc nơi thay giấy nít bởi giấc chưa lung lưu bịa xong đây nẹ đọt tế hai đặt lôi viên đi dốt từ càng kế hai khát bỏng từ thay à nà cột của thật đặt lôi nước đặt xoay mến bần đặt khát xoay tế về từ thay à nà cốt việc khát chẳng bởi giặt ná bởi giặt tránh bao bịa sống đây kê màu nỉ dây bà em là hai kê màu phép thả lớn nhé trong miên là bỏ lỗ lụa bàn pi liên đô la bằng tách khoát lùi tích là bây thơ ca hiếp trong ai kia xa là bỏ nâng chẳng ông anh phụ anh
đặt tôn tới nó đặt một pon rưỡi một pì pon mà nhom thằng thơ là bọn nó ơi miền ai cả xa tới lụa bàn pì liết nhom chạy phịa rồi ở phù đài ở miền đài chẳng công chưa kê ná bà công chưa kê cứ miền liếp miền chơi ấy công ơi thì chưa công đặt tôn á bà kê hộp liên đô la mến kê mến vô một ao dương ấy kê vô từ sông bong phôn sạch xa lụa hạt kê nó của dương mến sạch nhiệt kê phong chẳng công chưa ở sao na con trai ná bà công chưa ở sao sông bong phôn con muối mê tá bà giặt bà giải hướng đi bằng tịch bà thì lô về miến bằng hà cả lá chia dẹ tha hẹt nà mùi cùng ao chạp chưa xong đây nè đọc tới việc hạt liệt hạt bà giáo ích ná bà chẳng con trai cả chạm mà sáng chô prong bà giặt bà tốt máu con trai đại cá chân nằm mù mì mánh mà sánh như đi xây mặt chung lê xâm náng mà rơi ham vấy po xâm náng po phỉnh túng bà đi xây mặt chung bà tốt máu mù mì nơi thay xe ai mà phê bà muối ní mù mì có mặt chung đáy bà ọt lại ọt cho tế mù mì thì đi xây bỏ lúc nè có mặt chung đáy lê xâm náng bùm bà rơi ha bà muối lê xâm náng bùm bà rơi ha bà muối po sầm nắng cứ po bày tòng con trai pro say chẳng ót đại ca nơi năm mồng mí thì say say mặt súng po sầm nắng cứ po bày tòng lấy sầm nắng cứ lấy bầm bay rồi học trầm bom phun con trai đại ca nơi năm mồng mí lấy sầm nắng bầm muối bầm bay rồi hà bầm muối po sầm nắng cứ po bày tòng thì say mặt súng mà đong tiết con trai ca năm mồng mí lê sầm nắng, bầm bay rối hà bầm muối, po sầm nắng po bảy tòng. Nơi thay sai đi lục nẹt nâng thưa ở vấy, nâng xong và có ban nơi. Paul chia với chia miến chia phai cá ban là ó. Ở miền ở vấy đại chia cá riêng xe tế, sầm rập bom phun côn mũi đại cá chín năm một mi sai ní. Thưa ấy có ban là ó, thưa ấy có chục cháy, lụa đồ đắt, rộc xi miến bán. Thôi đầm nái tới tì chất tì cháy chuộp tên nâng mà nụ rõ, chuộp tên nâng liếp, chuộp tên nâng chảy. Bạn ta ở vậy đã khủ mà hai chôm chăng ai bông phá ôn con mùi đại cao chân nằm một mì miên ca prong bà giáp. Nơi thay xe ách ní, xôm bà giáp bịa xong đây cho mùi nẹ chất kháng, tè chất kháng, nẹ lụa đô chất kháng. Ôi miên ca ọt mút bằng tích, bà mình miên ca ọt mút tế, nụ dương nâng miên ca ở chuộp bà gái kìa, thôi ai khả mạc kế, hay thôi ai khả liệt. Của dương ọt chăng ai miên tùm nó chú tỏa tên khỉa tê. Chăng bà dương ọt chăng ai miên tùm nó chú tỏa tên khỉa tê. Dương có thơ ca ọt một ai mẹn tên tớ hay nơi ở xìm. Bà kê rõ rương dương dương có nhìn nhâm tới đai tranh tớ hay bà dương kịch phư bạp dương ấy dương dương có nhìn nhâm bị xông tố kê tê. Thả lấy nhóm khó hay nhóm xông tố ná. Bà xông minh ạ chia sài ở nhóm phóng. Xông phu ạ chia sài ở phóng ná. Chẳng mà phê tới đậm bây giờ sốc từ ngày khá công từ chú cho mùi mà nút bạp nâng. Chẳng xong ai bóng phong công khá mùi bạy giáp bạy giáy bịa xong đấy cầm ai chú bạc cái cho mùi nâng nhiệt chất khang. Vì phố thá khá chú hai việc hạt liếp khát bạy giáo. Và tốt máu bóng phong công khá mùi đại ca chân nằm mà mẹ. Bà con trai tầng ổ chí tí xả lánh á. Bà khi khủ mà hai chúng thay xa ấy khi ông nữ asana tờ đáy lắm. Bà nữ asana tờ đáy lắm bà. Chẳng bọn phụ ôn ai chơi màu chuộc khi nhóm bán vì màu ở bồng bay cả lạc bật tớ nơi asana nhóm ná bà chẳng màu chuộc bán asana khu mà hai chung nơi xa tùm nớp ion pi cứ bởi rây bị phục thamay chuộc xa tùm nớp ion pi bọn phụ ôn tập đó ion pi ở toàn đó ion pi tiếp bọn phụ ôn khơi bởi rây phục thamay nơi xa làm đáy nâng bọn phụ ôn chô tới hai xua kê tới tha tè môi nát tè khu mà hai chung bởi rây bị phục thamay cho xa tùm nước ion pi tè lên mà phải bốn play lên mà phải bảy xua cái tới của tè lục rú cứ nơi chung vinh kia condo mũi đại cặp bông tài sang song nơi không bộ đây bị phục thay đằng rưu mũi cặp bông phải ôn xua tới nẹt diêm rưu mũi cặp bông phải ôn xong tệ sọc tới thà tè nắp tè lục rú mà hai chung nụ kê phép bay rưu mũi cặp bông phải ôn thưa đồng nào bị xa macro máu hùa macro máu bông phải ôn khơi nơi xăm đáy bông phải ôn khơi nơi hàng lụa bụt lụa khói rê xí đóng bông phải ôn hùa hàng rê xí đóng mà phơi máu mọt xăm tới nông bồ rây nâng tới thoáng tam xuống cho ba nâng tới khơi tiên lụa cụ nơi chuyên đáy đại miên rụt tê và đa rụt ấy bình nâng nát cả bông chương thuộc mùi thông nơi bị mộc nâng nâng tiên lụa cụ ấy nát bà phơi nâng bộc thoáng tạo đo cả lãnh xí ca
đó là anh si ca nơi bộ rây vì miền sàn sóc á bà chẳng tiền lục hú này nâng chẳng con trai mảnh xua ban phép á nè nà trong tới chuộng chơi tới chuộng ban này thay sạch đi tiền lệch mà phải buôn phơi lệch mà phải bấy bộ rây bị phục mấy chốp xa tùm nước y on pì bà chẳng xong ai bóng ôn chơi tới nát bà à lấy nè cao năm một mẹ đi xây được bao lúc nè nơi thay sạch đi là anh phụ trọt đài nát bà con trai đại cao năm một mẹ nơi thay sạch đi thì xây ở lúc nè phụ trọt đài bóng phôn con môi đại cao năm một mẹ đi xây được bao lúc nè nơi thay sạch đi là anh phụ trọt đài lê sầm nán cứ lê buôn rơi học sập mùi lê sầm nán con trai đại cao năm một mẹ cứ lê buôn rồi học muối để xây cái buôn tập đài chấm nay ai po sầm nang nơi thay sai po spy nhé con trai nhé bà chẳng con trai pro sai để cá chín năm một mé lê sầm nang bao lúc nè cứ lê buôn rồi học sập muối po sầm nang cứ po spy để xây làm cái buôn tập đài chẳng con trai tặng ót để cá chín năm một mé xong comment lê buôn rồi học muối hào share video lục hú muối đã lê buôn rồi học sập muối vì phụ thà lệ 461 này cứ trên lệ sầm náng rồi bỏ bóng phổn con muối bỏ sầm náng cứ bỏ sài chân năm một mẹ nơi thay sài đi lúc này nâng miên liếp chơi thông mình tên á bà bạc này lãng liếp chôn mò mòn bạc này lãng cứ liếp chôn mò mòn liếp nó cứ liếp lùi á bà mình men liếp ọt lùi á bà chân con trai đại cao chân năm một mẹ cứ bạc này lãng cứ bàn lùi chôn tại mặt đón bà bà này lãng cứ miên liếp miên chơi chô tại mặt đón cứ miên cục vàng miên liếp miên chơi miên liếp miên lùi miên liếp miên chơi vì phố tha bà sân chia viện tham miên liếp mà mặt hái cứ miên lùi chô là sai nâng lùi chô thông mảnh tên lùi chô lưng tam là dạ ca miên liếp miên chơi tam là dạ ca lũ đô đắt tam là dạ ca thơ ca nghĩa ban sầm rạch nhá nhạc ca chăm mà mẹ chẳng thôi đồng nai ti chất ti chẳng ai có lỗ bà có ca nghe vầy vầy cực giang có lỗ cứ vầy vầy cực giang cứ lỗ nát bà rì xây cứ tha tè tè buộc tạ đáy mùi hay cứ lỗ cực giang xử mẹp bông phôn con cháy đại ca chăm mà mẹ chẳng xôn công miên ca khoa khoai nơi khăn chất tăng chất sở bài rít rí hai tuổi tua dục nơi liếp cháy xử mẹp nơi thay xáy xử mẹp con cháy đại ca chăm mà mẹ nát hay dương tự ọc nếp bê tay lục hủ của bông tay nỉ dây nâng con trai sầm mày yên tích á nó bà sầm mày mới thật ta thay sai dương bàn liếp ấy khá hay dương miên chơi ấy khá hay dương sầm mày chất tục ở hỏi nát bà môn cho kính dễ dễ nát thà lục hủ mà hai chúng cứ tiê ai thà nẹ ca chăm một mẹ sai miên lợi miên liếp miên chơi miên lôi chốn hay thơ ca nghĩa bàn sầm mẹ bàn lôi chờn chẳng con trai đại ca chín năm một mẹ đứng cái tấn sai anh và hai triệu ban lui pi trở vải nia mau chở nữa bà chân sai anh miên liếp hay anh sờ vải chất ta chân dương đê hay dương sờ máy hay dương nhìn nhung tục ở hỏi về đại dương đê dương sờ máy hay dương nhìn nhung tục hái dương complete đặt liệt buồn rồi học mùi hai ngày sai đi hồ ai post swipe pe cứ miên liếp miên lôi chồ lên nữa bà hai nẹt miên liếp miên lôi chồ complete nhá sai bê lục hủ chát bê lục hủ lái con trái có phép tạp hủ mà hà chung với nhóm ban liếp ban chơi phật mèn ná bà nì ta lụt phai chơi thò mà chết ấy nâng á bà chẳng chung bó nó nè có công con trai nì ta ở hình hê miền liếp miền chơi ná bà chẳng sẽ ai miền liếp miền chơi ná rương rai sài hát em là hai em sọc mục sọc ca tưởng ọt miền ấy tế lọ cục chăn ná ở tên nè ca chăn mà mè chàng một mẹ đọc chiến một mẹ mà phây chiến một mẹ xàm chiến xài chiến hà chiến học chiến chật chiến ấy ấy chẳng hết á bà chẳng xong ai nẹ ca chăn một mẹ tặng ót tập tua dục liếp tập tua dục chơi nhé bà lệ cột sầm nắng buôn hỏi học muối po sầm nắng po spy nẹ ca chăn một mẹ nhé bà và top pi con trai ca chăn một mẹ hãy cho đo con trai ca chăn vợ ri xây mạch đáy ngay ngay ai nâng nó lên của chó rưu môi con mạch tới bà chẳng rìa xây con trai đại ca chân năm vớt này thay xa anh cứ mật xung thiệt hái ná bà ọt lại ọt cho cứ mật xung hay po sầm náng sầm hẹp con trai đại ca nơi chân năm vớt này thay xa anh đi bà con trai đại ca chân năm vớt này thay xa anh đi po sầm náng sầm hẹp bông con trai cứ po
pua ấy tới bà pua sla tôm nát pua sla tôm nát bông pua nát bà sla tôm cái hai lương tôm của bạn đây bà lệ sầm nắng mà rồi cay pel nát bà chân bông pua con trai từng ở đây cách năm vô ri xây mật súng lệ sầm nắng cứ mà rồi cay pel pua sầm nắng pua sla tôm bà ri xây mật súng chân con trai từng ở đây cách năm vô lệ sầm nắng mà rồi cây pel po sầm nắng sla tôm ria xây mật chum chân côn chay nát đại ca chnam vô comment lên mỗi cây pel tới bà share video lục khu mà hai chung mới đã lên mỗi cây pel tới lục nẹn nâng miên liếp miên trí sọc sờ bái sọc chầm mến hên hên chnam thứ mấy lục nẹn nâng tập tua ban liếp với nơi thay sai nhé nẹn ca chnam vô á bà ban liếp nó miên liếp mau bị na tới kỳ liếp bị vào đây ơi lôi riêng với bọc bôn ai cả đồ cú snai ai cả đồ chẳng á ná bà chẳng xong ai con trai tiếng ơ nơi khăn ông chăm vô ná tìm khuôn tự tuôn dọc liếp tìm khuôn tự tuôn dọc chây bàn tay cũng click comment lên mà rồi cài bằng ná nơi thay sai nâng cứ bàn liếp bàn chây hay hề như hay cứ à vậy cứ cực giang bỏ dưỡng cứ chập đàm lỡ nơi khăn ông chỉ vật bỏ dưỡng ngay bà bắt đầu bị thay sai từ là hốt ná bà cùng nghĩa khối nghĩa từ mục bị thay sai từ là hốt tọt chỉ vật ảnh dụng mà rồi mà phê hiển khuôn tới cứ khai tới chia nẹ miên khai tới chia mò hà sẽ thấy khai tới chia cái hai thạc có đông pi nẹ miên cục cục nìa nhìn chẳng con trai đại ca chân năm vô lệ sầm náng mà rồi cây sắp bẩm bẩn bò sầm náng cứ bò sla túng rì xây mật chung ná con trai ná bà chẳng xông ở nhà tầng ọc nếp bàn liếp bàn cháy ná bà chọc bì vô chô lo rò ca con trai đại ca chân rò ca rì xây xáy cổ trọc đáy ná bà rì xây con trai đại ca chân rò ca nơi thang hay xáy ní cứ cổ trọc đáy tài mặt đón bà ca nghi ấy là ổn ná bà chẳng nhà đại ca chân rò ca lê xâm náng cứ lê bầm bà rối đọc buồn nhà đại ca chân rò ca lê xâm náng cứ lê bầm bơ rồi đập bà lệ sầm nắng nó đôi khi nên lệ chăm khà lại chẳng còn trái prostrate đài cả nơi chăm rồi cá xôm khom mắn lệ bầm bơ rồi đập bầm buồn po sầm nắng po tật rối rì xây po tật đài bà con trái đại cả chăm rồi cá lệ sầm nắng bầm bơ rồi đập bầm buồn rì xây rồi bỏ lục nẹ cứ buộc trọt đáy po sầm nắng cứ po tật rồi con trai pro xây đại ca chnam kha chnam rò cá lệ sầm nắng mà rồi xong tô lệ sầm nắng bầm bơ rồi đập bầm buồn bà lệ sầm nắng bầm bơ rồi đập bầm buồn po sầm nắng cứ po tật rồi rì xây buộc trọt đáy con trai pro xây tiếng ót đại ca nơi chnam rò cá lúc nẹ nâng tựa tuôn bàn liếp tựa tuôn bàn chơi này thay sạch đi hai thay sạch cứ chỉ ngay bê lõ đại lúc nẹ cao lối để lúc nẹ tựa tuôn bàn liếp hay sạch đi lúc nẹ nâng cho liếp thông pi không bê tại muối rồi dạ bê mập ngay mập hay bằng muối sạch đi rồi dạ bê mặt ngay thế con trai nâng tựa tuôn bàn liếp tuôn kia chung nguồn pi bà lúc nẹ nâng tựa tuôn bàn liếp tuôn kia chung nguồn pi ná nơi thay sạch nâng ná bà liệp tam để dạ ca nghi để dựng bàn thơ hay dựng luộc đặt tới dựng bàn lôi chớn dựng bàn phò chầm nành chớn ảnh nắng cái hai thà liệp hay ná bà kim mi chung với khan khơi con chú nè bà good morning from USA teacher sa thu bà o con bà anh chăng con trai đại ca chnam rò ca ná lê sầm nắng phẩm pal hỏi đập buồn po sầm nắng po tật rồi ná po orange hay đi xây cứ là ô của tập đại chân thay sai chụp chi cục bạc ca ná bà thơ ấy có chụp chế thơ ấy có là ô miên liếp thông chôn pi ná nơi ngay sai nâng lắp phần này màu ná ọc đằng nghề hay lúc nẹ nâng tụt tuốt ban nâng mà hà liếp lúc nẹ nâng tụt tuốt ban mà hà chế lúc nẹ bông bạc thân ấy có ban xong và cọp đôi à vấy đáy lúc nẹ bông bạc thân ná bà chân xôm ai sóc xôm ai chùm mến xôm ai miên liếp xôm ai miên cháy hay xôm ai thua ấy cứ xôm và cọp ná bà rương rai snai há có miên bà em là hai em bài này không chỉ vật đó bà em là hai em là o mẹn tên bà em là hai em là o ná bà
thưa ấy chập đam chụp chơi thưa ấy chập đam là o cứ ở về vậy cứ giáng cứ là o hãy chụp chơi ăn miên ấy chia lẽ khẩn nạn tha rọc cam rọc co rưu môi co lủng bạ về tình yên này không chặt ấy tê bà là o máu vĩnh cục giang hãy nhẹ ca nam rọc ca ná chẳng bị nhạp comment lê bấm pa lỗi đậm muốn bà bị nhạp comment lê bấm pa lỗi đậm muốn tới hay po sầm nắng cứ po tập cối rìa sấy cứ làng phù tập đáy sầm nhạp con trai đại ca chín năm rõ cả và to bị con trai ca chín năm rõ ca chóp cho đo con trai đại ca chín năm cho con trai đại ca chín năm cho rìa sấy lục nẹt mật chúng po sầm nắng cứ bà po sầm nắng sầm nhạp con trai đại ca chín năm cho cứ po prop hay bà con trai đại ca chín năm cho cứ po prop hay nè bà chấm nai ai ri say mật chôm na chấm nai ai lệ chấm nang bóc bom ôn côn muối cứ lệ mà rối đập buồn ba nhẹ cao nằm chó ri say rồi bóc lục nhẹ cứ mật chôm nơi thay sái po sầm nang cứ po prop hết lệ sầm nang cứ lệ mà rối đập buồn côn trai pro say đại cao nằm chó xôm comment lệ mùi rối đập buồn po sầm nang bóc lục nhẹ cứ po prop hết na ba chăng lúc nè thưa ấy bầm non và thân ấy cứ nâng chuột tận nâng sẽ cái đây sóc chuột tận nâng sẽ cái đây chấm mến miên liệp miên cháy hên hên ping mùi ngay tại mặt đòn nè nè cá nằm trò nơi thay sải này phần tai bật tua bay chìa miên liệp miên cháy ấy có phần mến phần tai nè cá nằm trò nơi ngay sải đi nhóm chủ nghiệp chun thoáng lượng nè nâng miên hưởng ăn chất pi crom crosa đòi xa tai crom crosa rư môi có nẹt chết tí sờ lánh rư môi có bong phốn bật tô ắt áo đầm lấy đòi dương hay kia ắt vô chật dương á bà chẳng dương ắt một tịt ná bà sân chỉ dương chuộc nơi hướng na đài kê đây áo tịnh tuối kê mình vô chật tịnh tuối co mình ấy đây phần tai dương có công ăn chật này ná tục ai pel và lia chia nẹt bằng đào tới công chạm tục nông chất thả ó rương đi kia chia rương mình là ó đại cái thai anh chăm mà chỉ vẫn nó ăn tết nó không ai chọn còn nồng pia đồng ngọc đại ca mình chọn pia nhá chẳng côn trai prostate đại ca năm cho không bắn lệ mà rồi đập bún lệ sầm nắng cứ mà rồi đập bún po sầm nắng cứ po prop hay lục nẹt miên liệp miên cháy lục nẹt vừa ấy có bàn chụp chơi cướp cả đái hên hên sầm nhạt thay sái nẹt ca năm cho bàn tay ham nhá công ăn chất nè tham mấy tham tức bất rồi chia rồi bịa sầm đây đại cái tha ấy nâng cứ chia bịa sầm đây đại dương công dục chất tục đạn bởi dương dục chất tục đạn nâng vía mình xong ở dương dục chất tục đạn nè con trai nè bạn chẳng phải giặt phải giấy là o chẳng ọc niên nè bà phải tốt mà tiết nè cao chẳng nằm co là chẳng nằm con phơi kế riêng xây lúc nè mặt chúng bà lê sầm náng cứ lê bùm buôn rơi hốc sập mùi con trai đại ca chín năm con nát đi xây sai mặt súng lệ sầm nắng bổn buồn rồi học muối chấm nai ai po sầm nắng sầm nẹp bong phôn con trai đại ca nơi chín năm con sai cứ phở po khăm ai nát bà con trai đại ca chín năm con chập đam không bắn lệ bổn buồn rồi học muối cứ chỉ lệ nom sầm nắng cứ chỉ lệ nom liếp nom chơi đào bong phôn con muối nát bà chẳng bong phôn con muối ca nơi chín năm con lệ sầm nắng cứ bổn buồn rơi học muối po sầm nắng cứ po mày con trai đại ca chăn cốt rìa xây mật súng lệ sầm nắng bổn muối cài muối po sầm nắng cứ po mày nơi thay sai ní con trai đại ca chăn cốt lục nẹt nâng miên liệp miên cháy bà lục nẹt bọc cọp ca nghe ấy có là o đá ná bà ọt miên thà chia bánh hà ấy đại riêng xe chia bánh hà ấy mỗi đại con trai thử ở khoa khoai nơi nông chất tế bà chẳng ở vậy đại sầm khăn sầm nẹp bông phôn con mùi tầng ốc đại ca nơi chăng con nâng cứ thôi ấy có chục chạy đại bà phần tay mình chục chạy khăn ấy bà lụa cái than lụa mà xong là mớm bà thôi ấy có lõ đấy lụa đô có lõ phần tay vì mình chỉ đánh chớn hay có việc có mình sợi khăn đấy cứ mà lầm mớm ai tự tuôn dục ban ai hủy thay đàm hay xong lôi chẳng đánh mà chẳng nguồn hay ca nghiệp xem tiết cứ có xong và có khăng xử mẹp nẹ ca nơi chẳng nắm còn bàn tay nẹ ca chẳng nắm có
cô miên là rõm on chất tịnh tui mình khóc bí cho nam cho đại phần tài cho nam cho on chất chùm mùi nẹp tế phần tài nẹ ca cho nam có phải giặt on chất chùm mùi nẹ đỏ tẩy phải giặt on chất mùi nẹ đỏ tẩy nhá khi lô tới cho ruông cam vị thí tới cho ruông phát thí tới cho ruông chụp liêng nơi ấy cậu ấy chẳng á bà tới chụp liêng ấy chẳng tới kê tha áo ấy rưu môi cầu kê nhì dây điêm đam phai ca tới nó dưỡng công khoa nẹ nàng dây điêm đam phai ca nẹ nàng dây ốc áo ấy có công tật khoai công tật khoa nông chẳng đà công ổng bùl nẹ nà tha ấy tha tới cứ dưỡng mân ấy tê cứ dưỡng công khoa dưỡng kích tập dưỡng dưỡng kích tập thay dưỡng bàn sốc dưỡng miên bài nhắm dưỡng miên everything group dạng hay nẹ tha ấy dưỡng bê khá nút cứ mân lõ đôi dưỡng tê ăn chiêng dưỡng tê tha nâng đời xa ấy đời xa chẳng này dưỡng tha nâng đọc bây trong ai kê đọc tây lược đọc cả ngân khuôn ná bà chẳng bà giáp bà giáy hơi cùng ai miến cá khoảng vì nam mạch mạch tới vì nà tha ấy tha tới con trai cùng khoảng con trai cùng cùng cái hai tha thầy ọt ai thầy hơi có ọt ai khoảng này chẳng lúc nè miền liệp miền chơi hay hên bình mà thay xin mẹp thay xài ná chẳng ở lời nít khai chân nam tiền đọc bí khu mà hai chung bàn mưa chọc sọc khúc ở hơi bà chẳng lời khăn ông ở các đồ xe mà nô rung đi khi ông bán lúc khu mà hai chung xung lưu cầm băng anh chân lý đó tôi sẽ bỏ mấy vật thổ xạ sức tàng lai này khăn ông lúc xung phát riêng cho mô và sức thi và lý ca chung đó con trai tặng ơ đại cổng phong tạm ban tu sanh khi ông bát khổ mà hạ chúng sau mà con miên liệp miên chay con thà ấy xuống ban sinh được đây bẩm long phong và thà chấp bị bên đi to tới chân miên chay sắp tới miên liệp miên chay lôi cả hồ cho tràn tràn chấp bị ngay sai tên là hình hình tặng ơ khi nào con trai nữa bà vị chia bài phong soi bồ ran rồi bỏ chấn hai nâng buôn bẩm lư tam tu sư bồ mấy và thổ xạ sức đại lục ban không krong lục ru mà hạ chung chia bị xét tu sư bồ mấy ong mà hạ chung đại lục tài tài không krong tam thái là xa lục ru mà hạ chung chẳng có buôn tặng ông này cứ chỉ cả liên bằng chỗ khía hai chung biết hai nâng prap chun đào bom phong cùng mũi ao miền liệp miền cháy ao miền rất thi ẩm nại để che khăng phủ cái chân nhà miền chân nhà sập trời hái từ tu ban một vĩnh nơi paul chỉ tì cọp chân phần tái cả ạ đồ vót hay nâng cao bạc đẹp mặt vừa tam nơi ở với đại lục rô ban chụp điểm chút cứ miên ạ nụp hiếp chui bán xâm rạp một nụ đại bảo bất nơi rương sơ trả đập chụp tệ thó bảo bất nơi rương lọ bà sân chỉ con cháu mân bảo bất rương lọ tế tụi bây chỉ con cháu không răng thơ rưu mùi có không răng bạc đẹp mặt cắt cổ rộng bọc cổ giang nà có đói có con cháu nơi tầm miền cổ bà sân chỉ con cháu thua ẩm bơ lầm mơ nâng chụp bạc bạc rọt môn à công kia tha môn à công bị chia ca tiếng lái cứ chui bàn tay bục cốt đại bập bết nơi thoa sụt chợ đất mình khóc nâng chữ bập bập bọt tì chẳng con trai lục rùm hà chôm tiếng ớt đại quan trâu lục rú cứ sắp tay bục cốt đại miên nơi quân là thoa sắp tay bục cốt đại miên nơi sa mạc tịch hệ cứ ca dồi trớ hay bập bết nơi ẩm phơi là ó mình biệt biệt nhẹ đột tì hay quát có ban tụt tuôn liếp tụt tuôn cháy chia rươi rươi bà theory địa chỉ này miền bon theory địa chỉ này miền bon nông ở cả ní khi ông bạn khu mà hai chung xôm cho rùm rồi lấy tóc đó côn theory địa chỉ này miền bon đại là bộc thoa rồi bọc côn ban tụt tuôn một nạn hiệp nơi bật tích quý cả vì dục mến xôm ơi vì nhiên là khăn rồi bọc lục ông đại nơi bật tích quý nó ban dung cho cầm nát được nông tí của chia than sốc cái tiệm phúc cùng bày khuyên khuyệt lời ná bà xong ở con xong ạ nụ mô tình đi bà còn thằng anh đang lục cú mục sọt ná bà vì phố lục cú trong trường nghiệp chút đó con trai tặng ọc nhiệt thà cụ mà hai chúng cứ chia một nụ đài kịch tích hay rị rìa tràn đài chia một nụ muối đài xâm lăng từ mơ bị phục lộp nực nông play lọ tụi bây chia bộ cô na biết biên lục rú bộ cô na phơm phơ mình có bay đi dây bằng cách bằng khôi lục rú có lục rú mình từ khoai khoai đá lục rú miền nam nhiều nhóm tàu từ kề vịnh chẳng ông phơ là o bọc côn ông phơ là o bọc lục rú rùm mình chốn khía thưa ở dưới miền sơn tiệp play chật đôi chị côn sa ra vượt đi cay hốn hoặc hai chuẩn bị xua lục rú có hôm po bên tận đại bờ mấy nâng sẽ đây pro mẹ ta đo sạt sập càng buồn bà chun po côn sa ra vượt đi cái hồn nát con bơm mi con chẳng đái bà xong ở con miền liệp miền chế con bật ra ấy độ độ ấy đắt tầng ốc niên á bà tầng con sơ tầng ốc đây còn phong tầng tu sanh cả lại
bong pha ôn mà chùm nuôn em khơi kê nì dây thà khuôn tì bằng khuôn chẳng bộ bốt của bạn xong đánh đấy ạc ta hết ạc ta nào nhiệt ạc ta hết ạc ta nào nhiệt thảo ạc ta hết ạc ta nào nhiệt thảo bộ máu thác khuôn trời tới tì bằng khuôn chẳng tê vào đá môn nừng chui dương bán đồ rạp ná dương chui khuôn ai sân chẳng lục hù mà hai chúng có chẳng đài môn nâng lục hù mà hai chúng chui đòi con chai pro sợi bán con chai pro sợi có trời chui khuôn ánh đái tam rồi dẹn ca xạ ca chơi mùi lục hù chẳng lục hù xe chai đồng lệ nơi ở vầy cực giáng đòi con đôi chế ca thua bàn chụp hút dục liếp đôi chế ca thua bằng tu mà hà liếp ấy chế đa âm chẳng ở con chai thua chẳng con chai có trời tay xạ ca nơi không ca thua tam lục hù đòi ca chia giếm đòi ca ẩm mật ọt một chẳng nít cứ chỉ hai khà khuôn ti bưng khuôn này lục hú còn thể đẹp thế bàn tay bờ côn ở thưa côn để chạm lục hú của côn ở bàn liệp đại hai bờ côn thưa hai côn bàn liệp hai côn khật khom prang prai mà to tiết chia diêm tiết bà cả ở một cứ côn trái nâng từ tuột bàn này liệp côn trái nâng từ tuột bàn chảy sọc sập bái sọc chầm ra anh hái khai thể chia nhẹ miến khai thể chia nhẹ chuột chảy chẳng sợ mặt nặng đại lục kru nẹ kru bán bằng riêng cư rầu mê miên sơ chân áo miên sơ phụ cái hai có miên sơ sao vì đại chẳng á bà chẳng ca phụ cái ca sao vì ạ sẵn thì lưu cả ta sơ nâng quát bằng sơ dục chật tục đại chẳng bà sân dương dục chật tục đại hay dương bạc để bạc bán dương chưa từ lưu kru dương thua tam kru lúc dương khai thì chia sơ phụ cái bàn tay bởi dương bằng sơ dục chật tục đại dương khoan này từng quy đập chuyền chồ đập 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 chồ chuyền hay ở thừa tám nu có dương mẫn bàn chụp chạy đại chẳng phía xa bọc bút lục sầm đai thác sụ trị bồi lị đập hay dục mặc kịch hay ngó xuống xuống hay dương thử cọt trà tục nè đập kịch xuống hay nắng cọt chẳng bom phốn có chân đến nát mà việc để đập nơi ở bay đại lục khu mà hai chung thì dễ cứ con trái thời thế đập ở dục chật tục đạn về để đập ban hai thử một kích thà ta lục kru nỉ dây nè việt trâm trời đại tế hai dân thử thứ mất đầm bay ở phía trời hai ở việt bàn dục liệp hai bởi dân ngó dân có xua lục kru tới nó thà lục kru giang mất hưởng đi lục kru còn prap về lục kru prap hai con trái có thưa ca cọt tục nơi không bẹt đốn cọt tục nơi không khô các bạn tới nút con trai nâng từ tuột bàn này liệp phần tay của con trai còn tại đáp hay ập với con trai có ập từ tuột bàn liệp đại nè bà đôi lúc cú tay tình vậy chẳng à vậy vậy cướp giang cướp đam tranh phi dương lúc rú của rốt nơi tua sẽ bỏ được mấy lúc cú đăng này vị chia chỉ cho nó bây chuẩn nghiệp chun tiếng vị chia hong suối bài bồ ran bỏ chấn tam vị chia hào ra xa rồi bỏ tùm niêm tùm lọp và bây này đồn tàng mái tam bài vị chia rồi bỏ tu sĩ ba đồng mấy lục mà tam thai đã xa đại dương hai cực khnhiệt tha vị chia phơi nồng nước hú che chăn mình chỉ toát chủng nia nhảy tết bàn tay ai thưa ca chạy đồng lệ chun đón con chạy cực khnhiệt ai thưa tới bàn liệp vì phụ thác con chạy khắc có quạt che đại bom phun khắc có quạt che đại bàn tay quạt ăn miên pe lửa liệp cục quán nơi nồng ca chạy đồng lệ từ căn bom phun con không môi nhẹ đột tay tê chấn lục rú che lục rú có chạy một lấy từ căn bóng phổ con không ở thừa tới ở từ tuột bàn liệp chẳng con sơ tặng ót đại chia fan page bọc khủng hai chúng đại chia con sơ bọc khủng hai chúng tăng bị khủng hai chúng tranh lại máu hơi chuẩn bị đẹp quạt ở thừa nơi riêng rải xem xén quạt thừa bàn liệp bàn chơi chở nè bà nơi không bằng đại sòng cùng hai con trai đỏ tây tiết đại quạt nơi tam tia bị môn máu cả an toàn lục khủng tranh tam facebook có quạt có lại chiều mò ha sẽ thay chuyển khi nhận đại bà cứ quạt lang chiều mò ha sẽ thay nhẹ khác quạt khó thế hay quạt mò chia con sơn lục hú tăng vì khó là hốt đo quạt miền cầm pool bà miền lồng đập bật tê chẳng bà tu bây chuyển con miền lồng đập bật tê của bật men có quạt nơi tái của rốt chia chạy ở bọn đo lục hú đại đối bộ rán lục pô tha sơ ca na tay rồi mơ con cú rồi mấy sẽ giật cho chẳng con trai bà sân bạn để bắt corona hay bàn liệp bàn chế dương thật đăng con khủ nặng hay lúc khủ vậy ní mẹn tiêm tia ở con trai mọt đăng con khủ hai chung tên á ọt tiêm tia tì bệ đồn chìa cứ bầm nón trong ở tại con trai trẻ tì
con trai miên tục lòng bạc con trai mà hồ lục rú pháp ông bì lập biếp pháp ông bì vị thi xa ai con trai thơ cứ con trai thơ tới bàn liếp con trai ngạc tay ạp mà rô lục rú tê bê khát thơ hai bàn liếp lịch khủ bạc bàn tay bà con trai miên tục con trai và cọt chia màu hồ lục khủ nhật nhọc mềm tên anh đang chia gần mũi mình mê là lợi tế tăng phí đa ông màu là hốt đọc chạc phí đám lục thà về xoắn bọn đầm rấy và về bàn chuộc chế dược bọn bồng bọn tự thoại con thê ri đi chân ý miên bọn con chăm lục khủ like chọp ná chăm con tiện tông màu lục khủ tam Facebook to luôn tích á ná bà hà lấy ni bông ngày like hay ạ ai chụm dây cho mũi con bán này xong tốt ná xong bà hai chia mỏng máu cũng tiếp nó con thê ri ná bà chia sài lục khủ nâng call tại con tam Facebook tự mình ná bà phụ chọp ná lục khủ thử call tại nè Amrit call ấy tiếp bà chắc nhóm trang trầm nghiệp chung đó bóng phôn khôn khôn tặng ọc nhiệt thà ca thơ ở vầy mũi ca mưa rì xây ấy nâng vì chia cầm lãng chất mũi hay vì chia chia ca đặt tương nơi ở rõm bà rì xây lõ ọt ấy thế bà rì xây mân lõ dương thơ tới vì khóc khóc tới dương đăng thảo dương thử bà giặt ấy khá vì chia cả tệ mũi nơi khôn ca bà giặt chẳng á bà hãy chỉ vật ruột nơi bà trăm thái bao dương khúc khía cư nhưng chẳng biết phép bóng phốn cứ dương chua bà tên nâng rương rai tràn á hay nhóm tay tập đam con pram chai khổ khổ khí thà bê đầy dương tư khẳng kháu dương tờ thơ ấy mũi dương tờ bà có ca nghe ấy mũi cứ dương chanh bà rồi dốt á bà đâm bây cục bè cứ bê đầy dương chanh tư khẳng kháu dương bà rồi dốt chứ mũi nâng xa mô rập hùm khẳng kháu á con chai á bà đôi con trai chẳng chênh tới bà có bà rộng xí con trai chuốc nơi rương rai trả mệnh tên bà nhưng chưa chạy ra chuốc trả ná bà không có chênh tới bà giốt ca nghe khẳng khẳng hai bên đại dương tà lọc mau vĩnh cư dương chẳng bàn tay mà giáng thế cư ca chẳng bàn tay mà giáng nâng rương ấy kết cốt cư ca dục chất tục đại ca bắt đo nơi cầm lãng chất bì nẹ nơi không tệ hai bà sân chìa côn đây bà con chân từ không phân thuê cả rốt xí hót và giảm thay quát không phân phải giúp quát không phân thuê đầm bây giúp bạc mà trình châm cổ xa hai bê để quát tờ lọc màu tế vinh con trai thuê mục mình lõ cái hai thằng mục ngọp á đặt vào đây cái hai thằng mục ngọp thuê mình lõ rõ rương vào đây ta vào đây nâng miên cầm lăng chất màu xả lãnh dương đại rì tế châm lõi thọ ạ xả lãnh con trai kê mân xả lãnh dương tế hai ông cá này kia cặp bồ mông mùi dưỡng kia rô xì hót hay mọt tè con trai sầm lọ sầm lăng rô rương kê nì dây ạc rọ và chăn kê khlạch kê miên sợi khlạch chê khlạch cho sầm lọ sầm lăng kê chẳng phần tụ dưỡng chạp đàn thẻ nó nơi không play chật á vì phù tha một nụ mà nẹ tay tay chẳng bán nơi ca bọc bọc ông ai này đuông chật trong ban này cả dục chất tục đạn vì phù tha quạt hót màu vì cái hãy cho mặt đó không tiếc quạt chuộc nơi rương ra đại trị ạ của sol đại phổ bôn quạt qua cả vì cha ná mà rồi rương quạt chẳng thưa ấy quạt nó chập đam ăn chật đây bên này dây ông pi bẩn tụ ấy dây thẹn mà bẩn tụ bật này nhưng chẳng quạt từ chuộc nâng để rìp xì đại nơi khẳng cài nhưng chẳng để rìp xì nhưng cứ quạt chập đam dục chất tục đạn và em là em chưa mũi bỏ rót đại trị bật đầy này nhưng chẳng về đại miên ca và em là hai em hơi á cứ miền ca priệp thiệp phố tham một nước prao hát chất sả là miền ca priệp thiệp quạt thắng bộ anh thôi ca hot anh tận lo với nhiều rương anh chê và chào anh sầm lọ anh chấm nay ấy kê nè kê dọc chất tục đạn kê thôi là o chấm bùa ong anh chấn anh nhé nha anh nhé tại chỗ đó anh ấy cứ bị cha rồi nè bà vì cha là nói mình vui mình sắp cái khang sĩ mà khang tiết thò mà đá dọc đầy kế lô mấy nó và em hay sài hà kia đồng bốn và em ôn thư ấy của trời đây chẳng thua ấy bỏ rõ nâng bỏ chất phí và bốn màn tích mà đó màn tích mà đó mà có cuốn sài khang cài là hốt đó nơi chừng mỗi kia sài khang cài nâng quạt chát quạt mình bởi dưới cầm nát quạt ôi miên côn thật chẳng chọp mà cả nà chọp hay chập đau mà nật côn chập đau mà nật sạch chiêm khôn ánh thử miền cá bánh chạy chụp bì nhưng chẳng bỏ bốn đám ọt thòm bán lên vào đây cháu đôi lược vào đây đã trường tiến dục tạo ý kháng kê khá rồi nâng chẳng chìa hướng mũi đá ai con trai từng ọt miền cá bỏng phải giặt khá buộc mềm tên
thử miền ca dục chất tục đạo bởi tuộc đây nâng khóc vào đời bởi tuộc đây nâng giang mất cả đời coi dương ảnh ảnh phải cùng hứng phliêm bàn đại cứ dương trời tái rộng thê rạc về liền nà mùi xóm cua hơi dương nỉ dì đòi sẵn tiện vị thí đang bày phép quần thay dương ảnh chôn chất chân mực nâng tế xôn bóng mê ta cài văn tay mến chẳng ấy nó bọn này tập đây mong ăn khao như sport chế bà bọn tập đây mong ăn xùm lọt vào đây ăn mục ngọt đã vào đây chẳng việc khó á xùm mẹ bọn phụ ôn côn khó mùi dân khó thông ngôn mềm tên mất nề rí khó thông ngôn á chẳng chỉ áo cả mùi đá ở đây ai tờ rộng nẹ đột tây bàn cả đại bì dương chẳng á bà hai nhóm ập trăng ở bọn phụ ôn côn khó mùi cái hai thà miền vị bạch hướng tầng ớt nâng ấy nhóm tay để priên và đại con sạch nhóm ở miền vị nị tệ vị thi là ớt nữ không cả thừa bàn tay sạch trái khác quật áng quật dây thả trẻ quật hạ bài anh chè miền sấy anh có chè miền pro đây dương cứ chia sạch trái khám ai nhóm ớt mến thà priếp thiếp culture rồi viên ở rốc hay nâng khám ai đây bàn tay bờ vì miền rương lặng chân cả lãng vì ảnh nặt con ná bờ anh miền sấy anh có miền pro đài bà sân chia anh miền sấy bà sân chia anh miền sấy anh có miền pro đài chẳng á bà phần tái này à anh miền sấy hay anh miền pro này nẹ nan nẹ rong cứ côn bà nẹ rong cứ côn á bà miền côn pro mình sấy ấy bảo màn này không sống cùng khmài bạn tay bà con miền con sấy á anh đang về chia cả ta mỗi đại thừa ở con dưỡng miền vật và đệ xa đây nữa không chất á vì phù tha sọc mai dưỡng mình đôi sọc ở rộp đây kia mình khoa bị nẹ đột tây thế kê nị giấy kê thạc cùng vô viết mà đai viên chè hạ bụng viên cho nhưng chắc nẹ na nẹ rộng cứ con bỏ dưỡng nhưng chắc á bà lực hữu sông chô lên tích thế đồng bây chìa cả tệ môi đồng bây đồng lập hay là cố mến trên nẹ khang chùm nía như rương snai ha y tế bằng tay nhung khoản để chọn chạy một lệ ai bọn bộ ôn côn môi tặng ớt thưa dàng ná cùng ai khai tế chìa đồng phương vì phố tha kê màn đáy ta ốc đồng phương ấy cái đáy á kê ta ốc tặng cỏ ấy vì tế chìa mến đấy bọn bộ ôn ớt bà chẳng bảo bọn bộ ôn tăng luôn chìa đồng phương hay ớt miền nhạc nào mà ốc đồng phương tiết ấy nà bọn bộ ôn á bà bởi dương tăng luôn chia sạch trái khám ai hay dương cổ rộp tình yêu tờ lọp sạch trái khám ai ở bàn tới bộ rán lộp bồ mà lọ lọ ná đồng bây thương mách ở luôn dương khai tự chia bánh chật vật con là dàn này sạch trái đại cực lẹ lẹ nâng miên ấy khá mình mên lẹ nâng lơ sẽ a à, nâng có lẹ lẹ là bó hết ná lẹ nâng cứ lẹ khẩn nà cực lẹ khẩn nà nâng miên sạch khá tăng trả rắc mì giết cây bì ca sầm đây sầm đây là vây ở vây cực dàng bà đội bộ rán lục bố lục tha bộ nia ri lõ đòi xa chạ rì già bộ ro sang há đòi xa trong nay vị trí chẳng nia ri đa lõ cứ sống khán đời chạ rì già cứ ca ọc rung mơ thai cốn cứ ca cổ rục bật đấy cứ ca chê dọc ả xa bò bật đấy bật tu bật đấy nâng còn bông tay bật bật nơ rương măn lõ còn đói con này ri nó ở trời này dây phliêm phliêm đây đôi nhóm tay người ta này dây chẳng ốp mà thay dừng kênh kre mỗi pi nhẹ vào đây dừng kênh khẽ mỗi pi nhẹ vào đây hãy khênh vào đây cái bông tôi lùi chạp cho mỗi sợi xe nhé hãy dừng lùi mơ dừng đắng á nhưng chưa chạy thật bông bông mà chùm nốn cứ và còn chưa chập tẹt cả phliêm vào đây hãy khăn vào đây hẹt ấy bàn vào đây anh chạp nhai sợi thằng dục anh chưa chập á การชาติฉันใบเอื้องชลุกเหนี่ยปัตย์บอกโกนใจฉลาดโกนใจเคยพัดใดชาตินะโกนใจสู่โกนใจทำของบ้องบ้องไอ้เกณฑ์ตั้งเนาะยกให้ในดอนนาเตียนบ้องไอ้ชาติไอ้เตียนเกณฑ์เนี่ยบ้องปัตย์ร้องบ่อยยังโดยเพลิงกระปงแต่กลายรอปรอยองซาเซ่ฉันนะปัตย์ใส่ขบและแกอัดเถื่อเสียเถื่อจมเตี้ยเลยคือปัตย์ไอ้พัดใดนั่งเด็กสันให้พัดใดนั่งนะเมียนครูนเลยโอ้อันชาดมันจะแปะหนึ่งดังไงมันจะแปะหนึ่งอัดขังจังจำใส่ใส่ล้างหลังเงี้ยล้างหกใบหกไอ้อ๋อเหี้ยเด็กเนี่ยเด็กจับเนี้ยไปประพนให้เลือกคนใส่เลือกได้สเปียร์ไปได้มั้งเหม็นเพียบไอ้เท้าก็นะเพียบไอ้ใหญ่บองอะไอ้บอง
nhóm lượt đại sắp bẹp bóng nà bóng nhóm sở lãnh bóng nà nhóm khom prăng đầm bấy bóng hoàng ngày nè mơ thai con cực giang thằng ơ à vậy à vậy cực giang cứ đầm bấy tập bóng hãy đội dụng mạnh chẳng nhóm sư chất nà bóng nhóm khơi bóng nè để chạt nhai sẽ lấy đó mong bí phí lưu bóng xua mới chật kê chật nhóm sấy nà mình chứ bóng chốc tớ nó bóng nó có chạt chẳng tiết ôn ọt sở bái chất đi bê đại dương dậy phía xa nâng chanh máu nhóm chưa chạy thả bắt đầy bỏ dương á đại sạp lư hơi á quạt sạp bọt ngay khởi quạt lên chạm tốt bây khôi và bắt na vào đời bà khôi bắt na vào đời sạp bọt mà lên như dây chẳng tiếp lên như dây lên thăm ấy anh nhá thơ bà bắt nâng bà bắt anh ấp mọt mà mặt chẳng ấp miên để ri na lõ đôi bà bắt anh chẳng sạp bọt á chốc thôi chẳng tiếp bắn tải bảo bóng phôn khoan để cái lê khơi cái chạp liếm và cho mạng trời khóa as ấy chẳng tới anh xong tốt này mình phở phiện mình xong rồi anh chạp tới hở anh á mình ngộp đấy tới mình ấy tùm lạng này ngay khởi cái chạp tiết ngay khởi cái chạp tiết bắn tải bởi dương thưa ai kèn nặt á nụ bắt đây rồi bỏ dương cứ nhưng khai thì chia cam mà sức bỏ dương tại mùa vậy chẳng nẹ đầy hiền thò và bút nẹ đầy ấy còn đăng đây ca nạc sai chập bay á tại tăng bếc nâng đạt bạn sai chập bay tại tăng bếc đạt nhé bông ôn rất khlang bếc đạt bạc chập bay đã thu bếc đánh mân bì rùa bánh tay bà rất mà xong là mở mình tăng bếc mình thu bếc cứ chập bay nâng bì rùa hay chẳng khủng hai chống mau nỉ dây ní mình mẹn thả ố tùm lẹ cầm hốc tài lưu kháng bóng bốn mất nỉ rí ấy bàn tay mau nỉ dây ní cứ đầm bay thua ca chai đầm lệ hai mẹn thả tăng khuôn anh chìa cụ tết xa nạ vị trí hai mẹn tăng khuôn anh thả ố khủng hai chống nâng chìa nẹ chè đăng kháng đọc xe vị bạc xa nai ha ở tế ná bà khoan tài nhóm chẳng chùm biếp chún áo bóng bốn cũng không môi tặng ố ở đằng thương mách ơi thưa tàm chẳng tới vì chỉ giúp ta xa mũi đàn là ổ bóng phót nơi nông ca dọc chân nè mà nụ khôi bởi dương dọc chân nè mà nụ khôi bán đời ca mình khôi bóng xâm đánh chất bác mong dọc chân nè mà nụ khôi đời ca mình khôi dọc chân nè mà nụ bắt đời phép xong mỏ thế nhé chẳng dùng kích tha nẹ nà khôi chẳng nà có kia mình ách bọc bóng ở dương bàn đài bong bóng quạt tháng đôi mình luôn bà nhóm giấy mà luôn na đầy thọp chẳng nát còn hai bong mình luôn na mình thế à nâng ấp đằng hai bong bóng chia bờ rõ ha bà bong bóng chia bờ rõ từng kê từng nhóm nhóm có bờ rõ đây bong bóng có chia bờ rõ đây mình này bà sân chia chỗ mau bị thưa ca hát hay mau đọc đẹp bong bóng thưa mục ngọc đã mục đụng tẹp bánh nhé bong bóng sợ bài chật đấy ấp sợ bài chật đấy bạn tay bảo bóng phụ ôn thuơ ca hót hay mặt nó tiếp bảo bôn riêng như nhóm đá cứ dưỡng nâng miên cầm lắng chất đấy nè bà hay dưỡng mình ai lẹ bóng bảo bôn đó chỉ tì lọ bảo dưỡng cháu đi tụ bây dưỡng tới khôi mà cảm nặng phê có nói của dưỡng nâng nâng khơi nâng ở vấy đá à nụ sao mà rí đài bạn tay bảo sân chìa mặt đó mục ngọp mặt đó rô rương mặt đó bạc cách bạc cân ấy chăng tay automatic គឺ គ្មាន អនុសាវរីយ៍ ណា ដែល ត្រូវ នឹក រលឹក គេ បង ប្អូន ហើយ បង ប្អូន ទាំង អស់ ហ្នឹង ក៏ ចឹង ដែរ បង ប្អូន ទាំង អស់ ក៏ ចឹង ដែរ បង ប្អូន គិត ថា អញ មិន ទៅ ធ្វើ អង្វ ហែង ទេ ហែង ខូច ចឹង ឲ្យ ទៅ ឲ្យ ងាប់ ស្លាស់ ទៅ អូខេ ប្រៀប បាន ដូច ជា ទូរស័ព្ទ មួយ ចឹង ទូរស័ព្ទ ហ្នឹង ពេល ដែល បង ប្អូន នេះ វាហៀង ទូរស័ព្ទ ខ្ញុំ ទូរស័ព្ទ នេះ បាទ việc bay việc phải chăng á, phải bay á, tình hợp quan là ở thay xa, chăng việc ở bài việc thế, phần tai đó về việc bạch tử, bàn dừng sẽ đài, về đến nơi căn phượng đây chăng này miền khăn miền sậy miền sậy và lạ miền thủ ly đây ấy, bong ổn mình đài, kết cu vì việc take care việc chụp sầm án rồi ở đây, phần tai thay nam mũi tục và hai trao lùi bạch ngày nào chủ bắt ngày nào ở trao lùi bắt bom phun nặng sáu ba nhé bà sân chị anh thay tu được sập nâng á
viêm bát thế anh ban thở tiệt chẳng priệp ban đôi bắt đây chẳng về để bắt đây nữa bom bồn ăn cật thải thơm đắng thơm lưỡi khoan anh khoan ngọt phải lạt đó tớ bát tớ hàm đôi có bọt anh chẳng con tái đọc về bắt đây tớ bát là nó chập đàm đà rồ kru lục kru ấy bắt đây chúng tớ tam sợi bát đấy khu chui nhom hai quạt màu vinh mơ bị chạm kêu rõ cái con cú bấp bấp bay lên ở tạ đại dọc ở tè cái thà chui bán cái chui chui bán thế kế ập chui thì nè cái mưa tam trương lên đấy cái miếng che từ chui tới vừa kêu cái mưa sân thập đây nước ai từ lọp màu vinh on phần tai và đây từ lọp màu vinh on có cái vừa snai ẩn tông hai vào đây nước màu vinh màu nước kêu rõ phần tai và sân chia nè chạm kêu ở cọ phụ tham miên bắt chấm ban miên khủ mà chấm nuốt việc cọ men chấm kêu cọ ăn miên cất ai na ai nay sân này tất đó là ao từ chuột máu ao tập ban nẹt na thập đây rốt trâu ban nẹt na phổ phun rốt trâu chẳng hai màu với nhà đấng sạch chủ bày tròn này bà à nam đấng sạch chủ bày tròn thế mà đó lúc khủ nhom bả chấn á ở đây nhom miên sấy lúc khủ chui ở nhom hai ở đây màu với màu còn từ lương chẳng hết đôi bàn bịch mặt đồng chẳng cái tháng ọp rút được không buồn các đàn mòn tiệt này đó là gì mà ở đây thế chạy rương bắt đây chạy chồng hai đã bay khai mau mình nhưng đăng thà bàn mau mình chân trái cũng rui chồng chui ở đây trái bàn mau mình phần tái trái thời tái riệp cách off pi pon đô la riệp cách off mà pon đô la bay pon đô la chân nó ông nay tại bắt vào đây hơi ông nay tại trong bàn vào đây màu vinh hơi ọt lui cái này tê lỗ mai mi ôn anh ọt hiền phụt ọt hiền này thử ca lui chẳng mà bột mai nó lụa sân nó vô bay pon mà dốc tại ao cù hay khú cho lui mà bắt đấy nên cái chết thơ tới bột đây máu có máu máu tê hay tới tranh bao kịch bản chẳng là bom phun chua bắt đen nơi hướng nâng chở nè hay nhom nhom trong giấy đấy bàn giấy đâu chết là bay chết thuyền của nẹ mở giống sạch chanh bao kỳ hao còn sơ khá chanh bao kỳ ở hóa bọn hơi bán máu hậu khu mà hạ chung hơi hậu khu mà hạ chung khu mà hạ chung mến slow tế ná bà đạt đại ấy nó tụ bày nè anh thằng nạ phần nạ nó thật thấu đây ở tàu ấy bà sẵn ấy chăm cực nhiệt tiết bà mến thảo khi nè anh thằng nạ của miền vua miền xạ hay rụ riêng xa bát màu nà đấy đã nó có mình xây thổ mà đấy thật thật tha tha hay bà phần tay ca của rút con chạy cục nia đã ở ấp như thế nè con trai thằng nặng ấy tuôn tì ấy có khu mà hạ chung sẽ là nhỏ ban lược đây sẽ bị hạ ông có bảo sân bảo đầy cục nia mà mình đã lấy tha rực ăn và căn văn nạ thì bà hai con mình đã kết tha ô con sơ ni miên con sơ ni khó con sơ ni thằng nặng ấy ở thế nè bà bàn tay nhóm dậy chẳng nhóm ấp chẳng ở bông bộ thạp tùm lẹ không hôn lưu tên này đi bong phôn bỏ rót đai cùng phung tẻ mơ lá bà có chui đai công ở tại khu ngay khu mà hai chung ngay nấy vậy từ hướng này đi chẳng việt tiên từ hướng này đi trả anh về cho anh á bong phôn á phần tay ngay khởi nhung ai thì dây từ hướng bỏ rót một đòn thương mấy ở bỏ rót nó vô trận này đi nè bà à số nó bong phôn ngay muốn nhung bài video mơ trong khơi Việt Nam cặp bông đã đi chết bông đã cặp bông đã chát chiều muối nắng prof xe nhé ôi nó vay đom chóm thẹ kia đôi sạt đôi thiệt nhưng thôi nó chia mình nu á hạt ấy bàn thường chẳng từ quýt nó bà nhưng mơ video nó nhưng mơ để dẹp về clay để sao nhưng bạc từ chóm hay nhưng chẳng đằng đặc biệt nhưng chẳng đằng con trai nhưng mơ video đã bỏ rõ chân chết Việt Nam nhưng cặp bông đã đi thay miền côn tôi mùi tiệt nơi chết nằng xe tài niên nó có bông thật chát hộp nhưng đang thật cái chát ấy nó còn này không biết ok bị chạy thật chát cho mỗi bọc xa vậy chẳng thể ở đây toàn cô nói ở đây nó vầy niên nó chẳng ngọt hạ con tụ nó dung phong quay mơ mọ mọ mơ ở bốc nó mà đáy bà ở hương xa đã khỉa hai miên ở bốc ta mỗi phải chỉ ở bốc chở ria đá tinh tèng chanh màu hai miên con xảy chồng tông màu môi tiết vầy khỉa tùng vơ ni xa hai bây xay nó bông phổ nhóm còn tại khơi video nâng á bông bồn
nhom cái đau khốn nha bông phụ nhom cái đau khốn buộc nhom tăng bị cao mà là hốt nó là dục bập bênh nó nghe bẹt cái đau mình luôn na bẹt cái đau mình luôn hay bà nhom mà đau chuột nơi tập tập hiệp à khó chẳng tê bà tập nào lấy miên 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 Facebook đấy bạn nhom mơ khơi nhom thấu là số na bông phụ này nhom cái đau khốn nha số nhom cái thấu sẵn đan chi mà nó hội có pre say mày nó bà dạng na dạng na có vậy thì tôi mà tôi phải một phương xa ý chăng ơi giả hai nhóm nhóm chứ chất á hay nhóm nó em nó mê nhỏ con tui mùa dụ tập mặt năm phía năm á hay quý mơ khuyên tập tập hiệp nâng chăng ôi giả hai là bóng bộ này chứ chất á nhóm mến can chương được xảy ở miền phố hề bản thân nhóm ở trong ai miền phương xa vì vay ở cọ phê chứ ôi vay xảy nó vay ở cọ mẹn bóng bộ nó cọ nát bóng bộ phải chìa khơi video nâng nhóm nhẹ sát cho bóng bộ nhóm nhẹ sát thớt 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 mà nhưng sang thật đây luôn nhưng mà đây vui nhưng mà đây khơi nhà tất tập hiệp nâng phòng tăng bình nhóm đăng cái đây màu trong cơ xa nhóm cô luôn nơi đòi mà hiệp đòi hiệp tạ hiệp sở lãnh kia ấy kia ấy chẳng nhóm đại tư nam phương xa tê ba hợp bụng mặt đáy nhóm công đại tư ấy là phạm phương xa đại nhóm đấy vẫn ác hệ độ bị tụi phá đáy nhóm đấy nhóm lịch đó vẫn nhóm đại khơi đấy ba ta hả lấy nhóm xong nị dây tập văn nóng nhóm dây tràn mẹn tên hay bông phôn á ba chẳng bông phôn chẳng lụt đầy lụt thli à bông phôn chạp máu nữa chẳng lụt đầy lụt thli và đầy miền xây miền nhi ấy lồng bạc ấy chẳng á bông phôn chẳng lụt đồ đạch ấy ấy nâng bông phôn ai chạp cho phê lục hủ bán á bà phủ lục hủ bán riêp chóm nữ bán cu yoan thamay bà yoan xa rì ca lân thong nâng yoan mà hà liếp yoan xa rì ca lân thong nâng yoan mà hà liếp nâng cứ ปราปราบ้านสําหรับบ่าวๆกูนจ๋าได้ลุกโดอดดัดได้รกสีอดมีนធ្វើការអត់ឡើងតំណែងអត់ការងារធ្វើប្តីប្រពន្ធមិនស្រឡាញ់គ្នាមិនចោះសម្រងគ្នាបាទចេះតែឈឺចេះតែក្រុនលុកដូអត់ដាច់អីអីអញ្ចឹងណាបាទគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងគឺបងប្អូនកូនក្មួយអាចឆាតចូលក្នុងភេកទៅលោកគ្រូបាន cú nơi yoan thamay yoan sa rika lân thong yoan hà liếp srop lui chẳng bong bôn chẳng bán chạp chô phêk tơ ná bà chạp chô phêk tơ cứ bong bôn con khmui ạch xu nôn kì không nâng tơ ná bà nẹ đài miên bánh hà lôi cắt nẹ đài miên bánh hà lụa mặn đắt nẹ đài miên bánh hà mặn xây trời khniếp đầy bọc bôn nẹ đài miên bánh hà phía sẵn bay mặn xây sọc sọ bái nẹ đài miên bánh hạp xem xe nha bà đang trong nâng khai bật tê cứ con trái ác chạp cho nông phêk bò lục rù bàn nha chạp cho phêk tới dọn miền phí sản lạc bà chưa bập phêp dọn xạ sất nha bà pra tới bàn phòn phù lục rù pra thơ là anh chìa riêng rõ chân nằm bà mình thơ nhật nhọt tới mà chân nằm thơ tại mặt đòn bị đòn ấy thế nằm bầy chạy để giờ ai con chạy đại miền chừng nữa bà hay khi con trai không bắn mày những lúc bạn với chẳng con trai là chẳng bàn nữ doan ở xã sức tăng phí ai chạp cho không thích bạn á xe mẹp nẹ lụt đồ ọt đạch xe mẹp nẹ đài mình xây trời khi chừng mùi bà đầy bà bốn xe mẹp nẹ đài thuê ca ọt lái bốn xạ xe mẹp nẹ nẹ nà có đói đại khóa nhiều ọt nhiều ọt lùi ọt ấy nâng sổ lùi sổ ấy nâng cứ ạc dục dọn nâng tự phá bàn ná bông phôn ná mình mến xoay bình đệ chạy cam tới cứ bông phôn ạc chơi chạp chô khăn ông phêk tới cứ bông phôn nâng xua tùm nẹ tùm nông bò đầm miến kê tức kì phá phê thay dọn nâng phá trời bàn ấy khá cứ sổ lùi mà hà sáy lụa đầy lụa tẹt đặt miên môn sáy miên cái hai thả xa rì ca lân tháo ngá hai nâng liếp sổ lùi đây bà bôn sở lãnh kia hàng bà hai lụa đặt miền nhiều ô bà chờ nà bà chẳng bông bôn tặng ớt đầy trong bàn nữ dọn kia tha nâng cứ chạt chô khăn ông phê tờ nẹ đầy thua ca dụ ớt bàn bạc khái nẹ đầy miền hàng hay lụa ớt đặt hai con trái đầy miền vị bạc xem xê nha chỉ bị xe vị bạc lùi nẹ đầy ớt lùi nẹ đầy miền bành hà lụa bằng đặt ấy ấy nâng snai hà ấy ấy nâng bà bạ Việt Tân Y ấy nâng chạt chô phê cho bà miền Yuan đại lục lưu tượng cụ hỏi thay thay đậm bay chạy chun con trai ai chạp từ xua tụm nẹt tụm đóng thạc kỳ dạng mạch nhé xua nữa không phải tới cứ
kê nâng prap bài phù xạ sứt ná bà xạ sứt mần uốt đấy cứ xạ sứt phù tha con trai mà chuẩn muốn thọ prai doan lục rú cứ đăng bị ăn lục hiệp này chẳng nông mà chất nắm cứ lục rú thưa tại mặt đong bị đong ấy tê bà đầm bay chạy chun nhà từ con trai nơi bỏ tê phong hay sự mẹ con trai nơi sập nơi không sập á